Ibá Ar Vision News. Aijja 19 tarík March 2013, mongolbaror hóbor. Añí Ansari. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. United Nations zibá dec bidecor uggúa tonzim, duniya bórot dec ókkolor security, tijarotor torki, nacesta manúic ókkolor torki edde insani hókor kanunoré duniya bóror dec ókkole zeéne fare éne hámaha mani zaibolla ekkán nokcá banaiyé. UN e Bormar mazé ze zaga ókkolot muckil óiye ére modotor sanda dibar ummid raké. Ar ítara ya gorédde intezam yían baade Bormar maincóre yattí behétor zindigi edde insani hók faibar acá goré. United Nations Development Program, UNDP e Bormar mazé bicí muckil ókkolot óiye dé Kachin, Kayin, Chin, Arakan edde Chin ókkolore uddár goríbolla 144 miliyon dholar modot dibar asé. Hás gorí tinnán bodolibar asé. Foóila, bicí gorif edde búkore uddár. Dusára, mahólottí ze jiníc ín neele ínor héfazot edde samalibar. Tisára, insani hók edde dimokresir behétor hókumot bonibálla intezam e bosór 2013 mazé cúru goríbou buli ekkán riportor mazé faa giyé. Mondu doinor Nasaka 7 nombor eriya fara ekkánottí Rohingya sairjon dóri nizai fozat goijjé dé yíanor ilzam lagaibóu hoói domki di zoribana magir. E sairjon óiye dé Abdur Rohman, bafor nam Fozol Ahmad, Azizur Rohman, bafor nam Habibullah, Iliyas, bafor nam Lukman Hakim, Yahaya, bafor nam Solimullah. E elakattí dóri nizai thiañ foicá zoribana luwat asé. E elakattí dóri nizai thiañ foicá zoribana aijjolotí luwat asé. Thailand Kuraburi district Ko Surinor maincé ze raittanor Rohingya ókkolore nebiye guli maijjér ín suke deki baade vidiyo yó tuli loiyé. E vidiyo íba sabut boni giyói. Thailandor nebiye guli no mare buli hoi inkar gorédde yían misá sabit goríbolla e vidiyo wa hodún ham dibo de yían age dahá zaibóu. Insani hókolla bicí tezir sáte ham gorédde Save Rohingyar founder Jamila Hannane Arakanor telor torki edde Rohingya saf gorédde yíanor mazé hámaha taaluk asé. Rohingya ókkolore Ekkafa toónottí saf goijjé. Ekkafa ziyán jañs gorá asé, yían baár decottí telor jañs ókkol óze. Yían aró doóñr gorí féille. Yían ekkán bicí doóñr tijarotor amodinor jañs gorá. Ar ére Rohingya ókkol bicí iccá accíl, zinor gór duar furat de félaiyé. Ar ére telor faipelain ókkol gañrir. Ar ére telor faipelain ókkol gañrir buli Oil Change Internationalore Jamila Hannane hoiyé. Bismilláhir Rohmánir Rohím. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. UN or hugúke insánor hás nominda Mistar Quintana, íbaye Bormár mazé Februarir 11 tarík lóti 16 tarík fán ziyarot zaiyé. Bormár bútore zedúkkun fózat zaga asé, ín mazé ziyarot goríyoré hál obosta zainné. Toi ziyarot fúraiyóre zaiba goiccót ekkán boyan diyoré hoódde, Bormár mazé ziín demokrási ham solér ín torki óiyoré aiyér. Ar Bormár mazé hugúke insán hoóde, insánor hugúk íba aijjó bicí homi asé. Yar agottú yó gelde bosór Julai mácor mazé Mistar Quintana ódode foóila ziyarot zail. E woktor mazé Arkanor mazé hál obosta bicí hóraf accíl. E woktor mazé boyan diyoré zobordós hotá hoiyóre hoiyé dé, Bormár hókumotoré hoódde, Ruáinga musúlman inoré, tuáñráre zedúkkun koumiyot asé Bormár mazé asé, tarár loi itarár loi forók nogoijjó. Ar itaráttu zedún hugúk insáni asé taráre diyó, ar taráre wotóni hoiyóre mani loiyó. Foóila ziyarot loiyóre, dui lombor ziyarot loiyóre, tarár bútore ki obosta soillé ekká muktasor mazé añára zikir gorí. Ar ze dui lombor ziyarot ibár mazé boyan diyé dé yíanor wojá ki ar mumikká keén óibo de yían añára buzí sai. Siriyar mujahidin elakar mazé komiunikecon egzekiyutif Gassam Hitore praim ministar banai diyé. Iraki rajdán Bogdador Cíyar elakar mazé gari edde rastat bom furaiyé de ere hom az hom 22 zon manúic moijjé ar 88 zon zohóm óiye. Japan Fukushimar mazé elektrik pawar bon ónor zoriya niukliyar plantot hórabi óiye, ziyánore injiniyar ókkole hon gorér. Pakistan Peshowarot jan diya hámla goréya hodúne hañsarit góli sair zon manúic maijjé ar hodúnore bon raikké de ítarar faitar ókkollói bodolibálla kobza gorí raikké. Iín óilde ar bicinor hóbor. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.